Hi, people. Make una no vex. I come late. Oh, just a quick one, oh. Just a quick one, oh. Just a quick one. Quick, quick, quick. I fit come back later. I fit come back later. Let me share this video, please. If you are coming, help me share this video. Make I pass message to Vivian Ekia, Vivian Ewe, Vivian Owa, Vivian Oagbeboa. Ekampe. Vivian, you say I no get breast. Wetin be this one? If breast too big, na sickness o. If breast come over too big pass this my own, no be sickness. You say I no get yansh, abeg see my yansh. See am. Vivian Ekia, nu gbe nu fian wo. To gun gbera bijue. Omo na ma koko. Omo na ma plaster. Vivian. Dari. Ewe Okpia. Okpia. Vivian. Vivian Ekia. Nu sun wo. Vivian. Wo pa gua gua. Vivian, wetin I talk no be truth. Vivian, come. Who la live video owie na uwa meme. You come dey run mad like Ewe Owa. You know as you be. You be like man na. You no senior Ajepako. You no senior Odafe widow. Vivian, if you wan do saga, use the truth. Na nowadays, see, and nowadays, people don lie with saga. If you lie with saga, they will go and swear for you. Vivian Ekia, Vivian Ewe, Vivian Owa. If you want to do saga, saga with truth. Eri obi yo wa, eri obi ne nene mi, eri obi ne wa tie obo, eri obo na. Vivian, I no dey group. Talk less say make I go dey join group so that if I dey live video, either mi o bia wo ko no ya be me. I don't do that. The truth had to be said. Rita na woman. A man cannot come out and be calling another married woman ashawo. Wey you marry as ashawo? Wey you marry as ashawo put for house? Are you crazy? Uwelelea, abuzuo, awa bera wa bijue. Ogun gbera. Ogun bijue, Vivian Ekia. Nu sungu, nira sungu, nijue sungu. Owe mi, owe, I don't just know what to call you guys. Nehwemu, na fellow woman like you, na you carry ma come for Nigeria. Fellow woman like you, wey use ashawo money take carry ma come from Nigeria. That same man run leave that woman. Nehwemu. Ehwemu we. Nu sungu. No gun gbera bijue. You call you where? Ya running ne dirty. Vivian, can you be proud and show people? You may hear tired because I don't know what to call you. You are too dirty. You are like a man. You are a fool. You no dey shame? You marry a boy wey a lazy man for that matter. If you stand, that man stand, they will think say na you senior that man. If we ya mudia, the man mudia, ya wo dion na. They will talk say na you senior the man because your eye strong for face. Uwe wo, uwe na bia. Guys, please help me share this video. Put love and like. You say I dey put, I go dey support Rita. I no support Rita. I say it the way it is. Ufiawu, Ogun gbera bijue. Ogun gbera bijue. I go support Rita. I no support Rita. I say it the way it is. Imu nwa. If I talk say I no wan do saga, e no mean say I dey fear. If you come out 10 times, I will come out 20 times for you. No gun gbera bijue. Look at the person wey dey come out. Ijwe no fiawu. Iji me ma fiawu. Eri me to to more than 100 years. Okay, wu. A strong man. Man wey get money, ofe. Ofiawu a. You wey use ashawo money take only build two flats. You give am to a man. No ya wear orphanage ashawo home. Orphanage ashawo home. Jesus Christ of Nazareth. Uwe wa degi eke me. Uwe wa degi eke me. Wa ge o, wa ge we o. Wa go wa. Iyo Osanobua. My people, I beg, help me thumbs up this video. Please help me share. Vivian Ashawo. Vivian, Mary Groupie. If the work me and do saga, they can't support me. No, if one people dey watch me, I prefer it. That means they be my person. Vivian, you winner or boy. Now that your old boy, a lazy idiot man wey you marry, now he cause saga for Enogie and his wife. When he come out, who fine pass? Who get money pass? Who get this pass? Who get that pass? Pass. Where the truth person like Iye Nora do tell matter. No be quarrel take enter. No be quarrel take boss for social media. Your husband no go work. Yen winner. Ti ya gbinye wa. Obi yen fian wa. Abi, oh boy, oh, I don't know what to call him. I can never marry a man like your husband. Am I crazy? Imenenea. For me to marry a man like your husband, I will go and marry a man of 90 years old man wey get money. Of course, yes. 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 Unwerita otobwe. Unwerita ayemi otobwe. Vivian Kia, nusunwu. Look at you. You wey we had say, Felicia wa mo biana. Oh my God. You are coming out, be talking to me, a gallant woman. You wey on fellow woman, I give you ma. Na I give you ma. Ijime. Wage o. Hey, another fellow woman. Na I feel say, okay, you dey meme. See am. Me, I load this thing. See am. And you come out this morning. See person. See person wey be like ma. Look at you. You are crazy. Who meme? Awa bera wa bijue. Ogun wa bera bijue. You come out to insult my great mother and my great father. Iwe ogun wa bera bijue. Ijwe no fian wo ni. E ogun agbe. Ijwe no fian wo. E ogun ko ya gbe adesupo. O ya gbe, o gbe, in fact, o de gbe gbe we, gbe, gbe ye, e ni no je. Ni ekwemu. Ekwemu we. Wa sun wu. Wa warrior. You wey dey talk, you wey dey talk say, Iba oyibo. Oyibo man wey see marriage, that is, no him wey you wa here. Now you go buy, you come put you. You go buy the man. Now you aje toto. Agamiya we son. Agamiya uwu. Go carry, come put you because who were desperate. You are so desperate. That is why you are looking for a man. Because you don't see anybody wey go marry you. To we owa. Then if you are married in Nigeria, can't you see that you are so stupid? Who were zua? Who were meme na? You don't even know what you are saying. Then if I go marry for Nigeria, seriously? You don't even know what you are saying. You want come do saga with lies. No, nobody do saga with lies anymore. You do saga with the truth and you say it the way it is. You are so stupid. I'm telling you. Uwe ma zua. Look at you. When you can't be with media now. When you can't be with, when you can't be with, bene blue and black. Or that, or work 3,000, we at here. How want they put you now? You a married man, we go thief ordinary 3,000 naira. Ordinary. Can't you see the way I call it? Ordinary 3,000 naira. Eh? They give your husband money, say, "Take. Help me give somebody for Nigeria. Your husband go thief 3,000 pounds. I say, is it pounds? I say naira. 3,000 naira, euro. Eh? Ordinary 3,000 euro, your husband go thief am. You say, "I no show my husband." Why should I show my gallant man? A big man like my husband. Ere Facebook na. My husband, ere Facebook. You don't know what they call Facebook. It's not on Facebook. So why should I show a man wey no dey Facebook, wey no like Facebook, wey no get Facebook accounts? Why should I show a man wey no dey Instagram or other network? He's too busy. He's too busy. No be like your boy man. No wa. No like live video every second. Bro, bro, bro. No, your husband no find trouble. No be your husband cause problem wey dey ground. No fear wu, no sun wu. Ojiwo. No be your husband cause problem wey Enogie and his wife dey. No gwere topic no gbe wa gbon no sun wu. No gwana gbijwe Vivian. Nijwe fear wu. You came out this morning to insult your useless, dirty, stinky, obowe mother, no fear wu, no rainy, and your yeye father. Vivian, when you get 10,000 viewers that is watching you, I will come out for you with my five people that will watch me. Ido riwe ta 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 to. Iri ewe to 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 ta ta ta. I don't care how many viewers that go to watch me. Yeah, I drop it and then they'll come and watch it later. Okay? So I don't have the right to talk on the issue. No sun wu, no gun gbera gbijwe. You say me no get breast. Look at my breast. You jebe. Oh, na where? Ni bana where? Look at my nyash. See. Okay? I don't wear nyash. I've never in my life wear nyash. Never. Look. I never in my life wear nyash for wetin. Where I get nyash like this. Where I get nyash like this. Eh? You want come sit talk? You say where I go Nigeria. Also la dance and nene. Go and ask Vivian wey dey America. Na me and she dey there. She saw me for ground. Who were me? You think say I be like you? You think say me be like you? Vivian Kia, OG, Awoke widow. Ija, you think say me be like you? Wey oge Nigeria, iya agbali moto gbali na awa be iwe wa. I moto ni me fi we we bona, o wa go we fi, you wan die. O we are war. I moto ni me fi. O wa go we ke ko da fun we fi, you wan, how you, I go born monkey banana. For your life, you can never drive the kind of car I'm driving in this country. The kind home, the kind, this kind of my house where I dey stay. For your life, for your dream life, you go die. Who dey make your, you can never live this kind of life I'm living. This kind of a big mansion I'm living. Awa be you where wa? Am I your mate? You dey, who be me, who is wa? Vivian Kia, awa be, awa be, awa be you where? Ogun be you where? Ime no water. Eh? My lady, you too gallant pass Vivian Kia. Ah, no, me I give her. Ogun be you. Look at me now. Eh? Ashawo. We don't you wear a big beer. Who want a bed two flats? Because he give that two flat, give one useless, lazy idiot man. You cannot go and work. When he makes the work day and night. No see father. To that beer. How? In that beer. Oh, je 3,000 euro. All that beer. We go carry pikin go school. Go carry pikin come back from school. And you suffer, eh? Poor Vivian. I say, gain your way. I say, gain your way. Suffer head woman. After all your bad, after all your shower we don't do left and right. At the end, at the end, you can't end up. You can't end up married lazy man like this. You come end up marry lazy man, lazy man like this. Eh, Vivian? After how many years in abroad? After you don go to different countries, go do ashawo, go stay for road. You come go end up marrying a useless, dirty, stinky OJ 3000 euro. Obowe, Ogbene winner. Why you guys dey useless? I talk am yesterday. Make una dey stop to dey give una husband toto water. Eh, man, yan. Toto water no good for those men. Toto water, eh, man, yan. Oh, come dey me life yan. Toto water wey you dey give Ajepako don destroy Ajepako life. Toto water wey you give am. Ah! My goodness. Why you go give that man toto water go dey drink? Vivian Kia. Vivian Kia. Why you go give that man toto water go dey drink? Look at the man life now. Go look at the man life. He cannot work. He's so lazy. All men are working. He dey abroad, dey sit down. Bro, bro, call you leboko, call you leboko. Eh? Toto water wey you go give that man. A o gbanu e Vivian, ogun ogbera bijue. Wa sun ogun. Vivian Kia, ogun ogbue. Ame toto nu ya mune Ajepako ogogo. Iwo ogun ogbera bijue. Wa sun ogun. Wa sun iju awu. Iju no ka wu ne. Oh, the be a sun ogun we ni. A o de be gbanu e. E Vivian Kia. Wa sun ogun. Wa sun ogun. Unwe di ta oto gbue. Unwe oto gbue. Kuweke Ajepako. I say the truth. I say it the way it is. Nekwemu. How can you marry a man like this kind of a man? You say me I show my husband. Show my husband for what? When my husband no on Facebook, any Facebook, any account. Come and be minded like you people on Facebook. I give my normal pints. Are you mad? Welcome to abroad to be like you as a useless woman who, after doing ashawo, and you end up marrying a lazy man, you end up marrying a man no kuka mwebo bene. Woman wey cannot come abroad, swear for her. Swear for her because he run away for that woman. That woman use toto take carry this man come abroad. Wetin come happen? Wetin come happen? This man disappoint this woman, run away for her, leave, in fact, abandon two children, and you call such man a man? Are you crazy? Are you realistic? Are you running mad? Vivian Kia no Vivian. No soon we no bow wa abeg put love and like for this video for me. He said, Adejo Rita. Adejo Rita, are you serious? You will be say your husband go enter live video. Eti gwan. O wan get gwan as a man. Nota ba ba ba. Where this one take wrong, make e give am all more. Why? Because oga read live video, e ka mi on oge. Una think say make Ijenora come be mumu dey follow una. Wa sungu, wa gbe o, wa worry ya. Ashi wele wele. You dey come out this morning dey curse. Upon all the whole curse wey you curse Frank Victor. Well, well. As Frank Victor beat you reach for this media, you and this your Ajepako, wetin you do am? Fine, you dey crash, you dey mash, fine, you dey crash, you dey drink blood. Okpamieta, una good morning, my people. Now you see talk. Vivian Kia, wey be like ma. Wey be like ma. Wey be like ma. You no see none this boy boy wey you put for house o. You no see none this boy boy wey mujo wa. That is why this guy cannot work. This guy cannot work. Hey, mamu ene Vivian. Vivian mamu ene Ajepako, hey, mamu ene. Hey, mamu ene, amu enu mu na ema Vivian, Vivian ema. Amu e dede nu mu na ema. Amu edede nu mu ne ma. Vivian Ogungbera gbijue nu sun wu. Nu fia wo nu gbe o. Vivian Odafun we orie. O use social media money ya rie wa ye. Because e winner. E winner. Odafun we no wan mana. O je social media. Igo ya rie wa ye. Odafun me, here social media ma we o use social media ya rie wa ye. Wa worry ya, wa gbe o. Laja ni laja wen. Come out, I will come out for you. Vivian, we dey be bie na, wa no like come on bie. We dey be bie na Odafun we. You only just gave him just only one son. Dey be bie na, o me fa we me. No sun wu. Again, a boy. Wow, wow. After you don born one pikin for one man, the man now abandon you, frustrate your life, leave you, run away from you. One gwalo be away. You were so desperate until somebody else now gave you another man. Gave you a lazy man like this man. Vivian, I can never marry a lazy man. I can never marry a lazy man. Never. Not in this life. Not in my next life. No, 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 no. I marry a man who spend money for me. I marry a man who look after me. I marry a man who will count, hey, 50,000 pounds take buy me car. I marry a man who give me properties. Are you mad? Vivian, more like a social media. That is why I'm here with you guys. You understand me? More, I like my social media. Eyi go gwalo, no sun, no gun gbera bijue. It's not drop my number. No fear wo. I don comot my UK number, but me I just drop this one. No fear wo. Wa gbe o, wa worry ah. Hey, Vivian, Etugwale saga. Don't worry. I will come and join you guys for saga. Vivian, Vivian Kia. No marry, no marry boy, boy. You will marry man wey senior. You will marry man wey senior. You be like ma. You be like ma. Who you now be? You be like ma. Look at me. Me, I don't put human hair for hair anymore. I have it. Over five human hair now I give them for Nigeria. February, where I go Nigeria. I still have more. Vivian, you be like ma. When they talk to boy, when you talk boy, why soon you come out this morning say, Jennifer, why they buy Rita? I'm not supporting Rita. I'm saying the truth. I'm saying it the way it is. I don't fear any bagger. How where? How can a man like that, useless and lazy man, coming out on media, calling women ashawo, calling women ashawo all the time? And when you marry ex ashawo, put for house. Which kind man be that? Which kind man be that? Any woman, any man wey dey call woman ashawo, I dislike them, I hate them. I dislike them. I hate them with passion. I don't care anything wey that woman don do. I don't care. If I have a senior brother like you, I disown you, man. I disown you. Ugwale viewer, and Vivian. Ugwale followers like your Obowe man. Obowe. Lazy man. Look at you. People like you guys condemn men in abroad. And Benin men, Edo men, they are very strong men. They are very, very hardworking men. People like una condemn their life. They give them total water they drink every day. Every day. No so Rita Kobiri, Rita Kobiri. You look at Rita husband. E no better pass that your Obowe man. Rita Ayemie ma. E no better pass your Obowe man wey you go marry. Okpe ni winner. Okpe no gba ogo mo wa. Ohwe, ohwo. Oh my God. Ah, Vivian kia we ma wa sha. Vivian kia we ma zuo. If Vivian kia tu we zuo a. In fact, I'm not asking you a question. Are you mad? Are you kolo mental? Tell me. Tamame. Anyway, ma zuo. You no fit see better man marry. You wan talk. How you think say, how you take see Oyibo marry if you no do ashawo? Can't you see your life? So na all women wey just marry Oyibo. Na you see Oyibo for road work like una. Wa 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 zaga wa sunwu. Zaga ola wegbe ola ijuwe no fian wegbe. Useless daughter. Una come live video, all you guys can do to insult people parents. Ọmọ náà máa plaster. Nira sunwu, nijwe sunwu. Vivian Ekia. My father no poor like your father wey poor. No fiawu. Mi ji mi ma poor. Mi ji mi ma re ewebo. Ere Nigeria. Mi ji me ere Nigeria. Vivian Ekia. No sunwu, no gungbera bijue. Wa salwa. Wa zaga. Look at this idiot. This dirty, stinking human being. Man, woman. Wey marry man, wey senior, wey senior for house. You are asking me to bring my husband on social media? Are you crazy or what? Am I your mates? I be your mates? You so now everybody just want to sleep with your dirty, stinking, lazy man. Ajebekia, ajebuwe, ajebekia, eri wa like eh, wa gwalekia eh. Oh my God. Pue, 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 pue. How can a woman to go on? How can a woman put herself so low? That we care. Eke lazy man, eke agbiwon, eke no guya. Why? How? Don't that make sense? Na only you want fit. Na only you want it fits. Na only you want fit, you know, sleep with. Eke agbiwon, eke no lazy, eke uwe, eke miame, eke use, eke ologoma. Na only you want fit go dey do that kind of ekia. No be people like wey dey gallant, women wey dey gallant. Many women wey dey gallant, they dey marry men wey dey work. How can you leave Africa? You comot for Africa, come abroad, come lazy. Here, na my way, you go and read Facebook. Your husband, you all dey sleep for Facebook. Dey carry fight, dey enter Facebook every time. Every time. Dey carry fight. Awe, e dey topic, and awe, I dey topic. I dey topic, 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 topic. You go carry fight, enter Facebook. You go carry fight, enter Facebook. Every time. And when your mates dey there, dey work. Awe, I go carry pikin for school. Can you imagine? For abroad, na women dey carry pikin for school. Na once in a while, na the men dey go school, go dey help their wife. If they dey off, if they no go work. If they no go work, na once in a while. Aje kpako, aje toto, ajuwe, aje kia, ajigo. Every time from school, come dey do baogo mo wa. That is why egbe buke, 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 ewina. Barrister ask you that they say, wetin ya be hotel? You say, big man, big problem. You say, big man, big problem. Once gi oto bugwa. When I see so Osagie Dion dey do orphanage. Before all of una condemn that boy orphanage. Oh. You guys condemn the boy orphanage. Today, you go open orphanage thief, put for Benin. Go open orphanage thief, put for Benin there. Wa God will not help you well. At the end, somebody gave you money. Please, my brother, help me carry this money go Nigeria. Wow, well, you thief that boy money. Ah! Oh, Vivian Yale. Vivian, go and hide yourself. Vivian Yale. Okwo no marry Odoji. Okwu no ti ya marry odo no ya do a 3,000 euro. Three ordinary. You see, I call it ordinary 3,000. That man thief 3,000. Vivienne Kia. Uwe zua, abi uwe meme. Uwe gbewa, ogun gbera, ime no water. Ogun biju we no fian wo a. Era fian wo, iju we fian wo. Chizo. Era fian wo, iju we fian wo. And you came out this morning to insult your dead parents and your useless, your mother wey is sick that. Eh? Ekwe muwe. Only 3,000 naira, tabi 3,000 euro. Oji. Oji. Wa sungu. Ogun ogbera bijue. Wa worry ya. You fit curse somebody parents, and that person don't get mouth to curse your stinky, dirty parents. No fear wune, no wune. Wait, wait, don't, bamene. Eh? You fit dey curse somebody parents wey be say the parents dey okay, they, you know, they dey gallant. Wa worry ya, ogun ogbo e, ogun ogbo ijue no re imi, ogun ogbera no fiawo, ogun ogbo ijue no fiawo, ogun ogbera Vivienne Kia no ji. Odafe widow, where ya winner? Odafe widow, all your mates, all your mates wey be man, yeah. They dey work. They are working. They are working. None of them dey stay how. They dey live video day and night. Shame on you. People like you, people like you, eh? That is why Rita Oto say, why marry Ikpiedo? No be all Benin male. Some of them, they are very, very strong men. Now the ones wey dey this social media, now I see say, Oga Ladia, ashawo, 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 ashawo. Ashawo wey you dey talk, those ones better pass your wife wey be ex ashawo. Those ones better pass your wife wey be ex ashawo. You dey call another woman ashawo day and night. You marry ex ashawo put for house. Na lie I talk? No be lie na. Ija, we ask Rita ashawo. You dey call Rita ashawo. And you forget say you marry ashawo put for house. And you forget say na ashawo money, na him woman take carry you from Nigeria come abroad. You forget say na ashawo money that woman dey send give you that time for Nigeria take dey eat. You ungrateful human being. Watch no get na ungrateful. Na Ajepako is the most ungrateful human being on this earth. No be Enogie. Ajepako now will see join people for inside room o, inside secret. They call Enogie ungrateful, no. Enogie ni ungrateful, no. You are the most ungrateful human being. You are the most ungrateful human being. Now, woman use her toto take work for road work. Same money they give you for Nigeria. That woman use her toto money take work. You know, use her toto take work. Carry you from Nigeria, come abroad. The same woman use her toto take work. They give you, you know, they give you money, you dey shop. Eh? The same woman. Make una comot here. Make una comot. I no send una. Make una leave person. People wey dey here, wey still like me, make dem watch me. Na the same woman. She come give you two children. The same woman. She help you how to get document for new country. The same woman wey help you for all your life, and you run leave that woman, you run go Germany, go marry Ohu, no can marry Odono Gbewale. And a single mother for that matter. Poor, shame on you na. You and Enogie, who be ungrateful. Enogie never do wetin you don do. Nyanati ungrateful. You are the most ungrateful human being on this earth. Enogie never thief person money, and you be thief. The whole world saw it. Orionba wey dey Germany, wey be monkey face. Na him come disgrace you. Who wete wuna? Who wete memene? You nearly enter grave. Wey that boy come expose you. Who wete who? Bro, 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 bro. Bro, bro. Go work. Ikpi anwụ na. Ikpi anwụ na wewe bụ aje kpako, aje toto, aje unda. Ikpi anwụ na. Ọdafe rita to nwụna. Ọdafe rita. Enwena. Ekokobiri, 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 ekokobiri. The man is working. The man is working. My husband is working. You have a business. So the man is working. Go and work. Go and work. So Vivian Kia go do 6 hours. Come back home. Vivian. Vivian Uwema. Vivian Uwema. Vivian Uwema. Mu bi ye gboao. Vivian, mu bi ye gboao. You are a shameless she-goat. Do you know why I call you a shameless she-goat? After all the ziggy, ziggy, ziggy wey you do for abroad, after all the whole ashawo wey you do, after all the corner corner, man give you belle, the man run. Ah! The man, no character. The man say your toto dey smell. The man come leave you. Now another man wey woman use toto money carry come abroad, come marry you put for house. Come marry a single mother. Come marry a single mother. Vivian, mu bi ye gboao. Vivian, ge kwe amu e. Vivian Kia. Vivian Kia no sun, no sun wu. Unless other from we ma gwanje iwinere, o ma mu iwinere yun. Vivian, unless ọdafun we, o ma mu iwinere nyanwu. Ebe nu tie wo we na. Ogwa wo je o. Ijo wa we. Ogwa wo ya tie e. Osun da we. Ebo ebebo. You understand me? Why I told you? Jennifer ya marry obo. Jennifer, how I told you we saga. I jo ya we saga. Vivian Kia. Eni reni. Ayo ya we saga. Ayo ya we saga. If I go born for Nigeria, if I go born black pikin, if I go give am to oyibo, you know, now you dey cry for my matter. E can pay. E can pay. Vivi, e can pay. No, you don't, Vivi, man, I live it like kakabone. We don't live life. We eat life. We enjoy life. We eat life. We enjoy life. No gumbera bijwe no sungu. No tugu. No fiangu. Wa warrior binwe. Ewia. Ewia. Obia. Ma woman. We be like ma. Can you just imagine? You go marry man wey senior, wey you senior. That is why you go dey work. The man dey house. Women for abroad dey work. Young boys dem dey work. Even old men. Na 65 years before you fit stop working. This 65 year, I think it's 65 to have your pension. Your husband never even reach how many years? Muna. They give am toto water. As soon as you, who will nye toto water, who nye you know. That is why the man come live video. Bro, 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 bro. Toto water. scatter e brain. Vivian, uwa ladia me ladia nwe. No be saga. Vivian, uwa ladia me iladia nwe. Na saga. Na saga. Who you don beat for this social media? Who you don fit beat? Who your husband don fit beat? Ero. Na so people dey beat them. Na im dey beat una. So so people na im dey beat una for this media. Since I take know una. Your husband na im come jealous pass for this media. He jealous Epa Eddie Murphy. Okay, no one woo. Okay, no woo. I still dey jealous Epa Eddie Murphy. I don't know why a man like that kind man fit dey jealous. Na thief, everything. Ukpa moero ekun. Na so so AliExpress na the man dey wear. Keep quiet. Mu bi ye boa o Vivian. Mu bi ye boa o nwa inu ni hwa mu e. Be ashamed of yourself for once. Be ashamed of yourself. Even your own sister come that day, expose you to that guy, Murphy face. Ordinary two bedroom flat wey you fit get for Nigeria, you dash am to man. That man come turn am to orphanage wonder home. And na that orphanage home, orphanage wonder home, na the man mama dey stay. Vivian, mu bi ye boa o. You go come out, you talk say, people just dey admire my husband. Ijeme, Vivian, you know say people like you, wey e no see man marry before. Okay, wey man abandon pikin for. Because that girl wey you born, the man abandon am, abandon that pikin for you, the man run one place. That is why you feel say that man wey you marry so na better person. Oh, my boy, me, oh, marry. Where na you marry? Lazy man na you marry. Women, don't behave the way that man is behaving. Me, real men for abroad, they have a good job. Real men, they go to work and come back home and do their things. Real men. Hi, Solomon, long time. Vivian? I don ask am, me I come follow you do long video. As e dey come out, I go dey come out for you. As e dey come out, I go dey come out for you. Na me and you go do, na me and you go do this saga. If you refer to my mother, my father, my husband, I'm gonna come out for you. I do mo gwan son, i mo gwan va, i mo gbizwe no fiawo, no re mi. No de be ke mi we. Look at this idiot. Na so your husband come on that day, talk say he don fuck Isoken, Eddie Murphy. He don fuck Eddie Murphy wife. Look at the useless man. Look at all the yeye men wey go dey come and dey call women ashawo. I don fuck it, I don fuck it, I don fuck it. Which kind men do all this? Which kind men do now? Which kind dirty men? How many times una don see Kokobiri don come out? Come talk say, I fuck this one, I do this one, I do this one. E no dey. How many? E no dey. Na so so all these Benin men go dey come out, dey talk say, I fuck this one, I fuck this one, I fuck this one, I fuck this one. One and where, no care where, no care where. Wetin? They will see fuck women finish, they will say, come out, I fuck this one. Wa mi wore, oye ba, oye tawo. Wetin? Wetin dey happen? No fear wo, no soon wo. No gumbera bijue. Omo ame. Your husband will look for viewer, dey go to get money. Ukiaba. Ukiaba, only go to me roast. We say, hey, kabo away viewers. Ya gwa the topic ire. Ew! Oh my God. Vivian, agbona wesha. Vivian Kia, Vivu we. Agbona, ogwe. E mamu we no da fun we, e ma. Omo amo agbon ria. Omo agbon ria. Mommy Ameze, I greet you, ma. Omo agbon ria, amu e. E mani. Vivian, go and think about your life. A saga, it will not help you. Vivian, sit down. Go and think about your life, your miserable life, you know, who will frustrate now? Your frustration na im make you go marry this obowe. If you no frustrate, truth, you think, no, Vivian, the man body na tell matter with your heart. Just be talk, you know, just be truthful for once. If you have your way, you no go marry a man like this man. If you have your own way, well, marry this kind lazy man wey woman swear for. Na man wey dey work, wey be hardworking man, man wey dey okay, man wey dey do business, na you for marry. Because you no see, uno we are we. Well, we are uno zero. That is why they come push this man. Also introduce this man, give you say me, etu gwalo bia, me. Na je mako aje tutu na him start this problem. Na she, obowe, primitive human being. Look at men, men are working. Better men dey abroad, they dey work. They dey agbe, they wake up, they bath. 6 o'clock, ya ba wari ne. The time wey I dey do day job that time. We will say I dey wake up 6:30. I'll come bath. I'll come comot for 7 o'clock. If I dey motor, you see car. So don comot for 6 o'clock. Oyibo black. 6 o'clock, they dey motor we. Even when I dey do night, na so. Oh, if I dey, why you low here? Oh, why we are na? You guys dey smell. Dirty, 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 lazy men. Obowe. I call it to Lolo we name Obowe. Ayo bowu, ayo bowu, or si Obowe. Vivian, Vivian, kewe iladian, we are we me gwan, me no marry obiagmo. Oh my God. Me we marry Ghana man. Vivian, abiaha, me man need our more, our more saka, saka, nya, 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 nya. If you born one, born two, you are okay for your life. Abia, do bia, bia, ne, bi, se, no. When you born one, born two, you are fine, you are okay. You are just fine, perfectly okay. And live your life, give your life, give your children good life. Vivian Owagu use the 300 pounds. Ya di back and obi we. Owa, we are trying. Vivian, can you try it? Go see my children. Go see my daughter. 300 pounds, you are the back, about 500 pounds, 700 pounds design. I will pay you. I will pay you. I will go better meet you. You dey craze. You want to compare me and you? You want to compare my husband and you? My husband will count 2,000 pounds. Come and take buy, say five things. No way. Are you the craze? You the man. You the man. You the colo. Who were there? Who was where? Oh, God, better meet you, Vivian. You know that say that your useless Obowe man. They call Anita. Or Tebonanita. Wow, wow, look at you. Your husband has turned to rag on social media. Come here, Anita. Come here, Anita. Come here, Jennifer. Come here, Nene. Come here, this one. Come on, this one. You cannot even, when I see the designer clothes you wear, you dey talk to me, wey man go count money, 2,000, 1,000, take buy, maybe ibata, two, three. Joy say, 6 months, ayi filekwane. Wa sun wu, ibi agia no wo wo. Ashi wele wele, according to Frank. Oh, wa shi, oh, we Vivian to we, oh, wa, wa, wa. If Frank to blue and black, you guys did not do it, nothing. Anita, my love, I greet you. You guys did not do nothing. Nothing. Hungry, aje toto, aje bako, aje unda, aje oji 3,000, aje whatever. When we aje bako owowo, use no se we Nigeria, the time wey e dey Nigeria. The kind suffer wey e suffer, the kind poverty stinking family wey e take come out. Ah, when the boy come enter abroad, na he give himself wey ajebo yen because also said me. Omo mi wa, no food, nothing, nothing. Why he no go give himself okpeni? Okpeni no bekita. Okpeni no bekita. Odo mu ne be, owinyo ajebuwe, ajebeson, ajetoto. You come and dey insult women. Dey insult women all the time. Dey follow women, dey do saga. Wow, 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 sungu. Useless boy. You are a boy, Ajebo, Ajebo Ewe. You are a boy. You are not a man. You are not a man. Go and work, man. Go and find a life. Go and find a life. I'm not in a group. I'm not the group. If you report my video, whatever, ya mo bo boy. Ya mo gwa so mo gwa va boy. Mo e bo. Yes. Even if ya mo bo buwa, na just na sticky change for where I dey. Wa sun wu. If Vivian kia wa worry, wa sun. Vivian, eto we saga, no problem. I'm here. The man swear. You say I go Osula party. Wait, me I bring Osula party. Why ne e pemi no Osula? Because pemi Osula. Or ben my embe. Me I bring the video come on. You don't say. Eba. Eba. When I go pemi Osula, he say I go pemi Osula father something. I can't be like, me, I don't understand that. Vivian too well for me. Me, I look for the video come on. Vivian, oh well for me. Yagwali winner. Tell your man say make he go to work. Go and in, oh Vivian, I sorry for you, sha. Upon all the ashawo wey you do, you can't end up in this kind of a man. Ayebako, na so so AliExpress, ne? Na the guy dey wear. Where the video? Wa worry, wa sungu. Look at this idiot. Oladian. Jennifer, when I go, look at you. You will be like man, Obia. God, why that guy go marry a single mother like you? Single mother. Why you no go dey follow Aje? Yo, Saloba we say, yo, imi odo, ite we, agbome te fune, yo, yo, imi odo o, yo, imi odo o, yo. Aje Kpako, the chairman of a lazy youth association. Na him be the chairman o, nigwa the hand. Okay, I don see the video you had to look for. Why worry? Why go? Ewe, ewe, onwa, ogun gabayi. Okay, where the pemi? Okay, e pemi wo. See, na me be this one o. Where I go Nigeria o. See, na this one I be pemi Osula father burial. See, na me be this one. Eh? Eh? Where me I look for Vivian? Where me and Vivian sit dey? Wait, okay. Now this one still be, now still be day two, is it day two of it? See, na me still be this one. See, eh? Na me still be this. Okay, me I still look for it. Sorry, na me, this one na day two. See, see. Vivian, you fine, Vivian, you fine like this. Okay. Make I still look for the one wey me and Vivian wey dey America take dey. Wa fian wu, wa sungu. Obi asun ami wa. E wo bi. O wan. O n ga bayi. I feel, oh, where the video now? So now me be this one wey I dey Nigeria. I dey inside car. See am? Na me be this one. Even that day, see am. Na me and Vivian, na be this one. See am, see me and Vivian wey dey America. See am, see am so. Na me and Vivian, na be this one wey dey America. Okay? Na me and she dey. We go eat together. We come back. We dey together. Till she come comot. I come also comot. Wa warrior. Azamba zemi. Ashi wele wele. Obiyo meme. Obiyo so ami wa. Ekwe mu we. Ekwe mu we. Your husband go dey do saga with women. Shame on you. Vivian, shame on you. Your husband go dey do saga. Dey call women ashawo. And we know say you be ashawo. You be ex-ashawo, ex-gbiagia. Yes. The truth is very, very bitter. We have to say it the way it is. A man will not come out and be calling another women, another married women ashawo all the time. That man is a useless man. Now you supposed to carry padlock, padlock your husband, lock am, say ya winner. Okpia winner, ohu arowa, ogba owomo. Why e come be say na the other way around? You go and work 4 hours, 6 hours, the man go dey house. Vivian mu bi ye gboa o. Vivian kia mu bi ye gboa o. Give yourself a dirty slap. Ba, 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 we. Oh, Vivian kia fuck up here. Any wala come do something here. Your husband go come out. Oh, yeah, man. Oh, baba na baba. Here, man. Congratulations. Oh, Eshema. Oh, Oga. Oh, baba. Oh, era, era. Oh, baba. Eruwala one of our standard. Oh. So, person no fit come and see praise your husband like that. Say, oh, aye toto, oh, aye bako, oh, aye we, oh, aye kia, oh, Oga wehin, oh. What's here? Aye bako come out that day. Go buy cheap car. Go buy car wey be say so so mark na im full body. Ah! Na barrister this thing na take see am. Vivian, where that women go on driving machine? Me wey dey drive machine. If I dey my machine, if I dey motorway, if I dey drive, oh, na eze, e be like flight. Vivian, my car be like flight. All the way we are, we you boo. In fact, that car will come off for ground. New model car, brand new. Brand new car, latest. Na him man buy give your wife cash. Vivian, who were like, you dey forbid better thing. You dey forbid sugar. So you no fit go look for better man. Wey be say obo or so ehere. You go see the work. You see the help you as a wife. Vivian dey claim single mother in Germany. Vivian is claiming single mother. He have half man for house. Hey! You are coming now, be talking to me. Oh, I want the best. Oh, God, God, God. Vivian, seniors, seniors, seniors. Eh, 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 ew, ew, ew. Vivian is claiming single mother in Germany. That is why Vivian dey do part-time, 6 hours, 4 hours. Ew! Na government dey help her. Dey pay rent. Vivian, you are coming and talking to me, a landlady, a landlady, a landlady, a landlady, a landlady. Property one, property two, property three. Vivian, wait a minute, Abiome, see the craze. Who's what? Are you mad? Vivian, we are going to go. Landlady. Landlady of one property. Landlady of two. Landlady of three. Vivian Uzo, are you mad? You dey craze. Where koloa? Vivian, are you kolo kolo mental? Vivian, don't come put your frustration for my body. Mo say no, mo tama we we no ya mare okpia no zeye. Mo we no amare awu yore mame. Vivian, mo we no ya mare okpia no ka okpia 3,000 euro me. Vivian, mo we no ya mare okpia ni aje uwe ashawo money take carry come abroad me. Vivian, mo we no ya mare okpia no lazy me. Vivian, mo we no ya mare okpia ne owo kan mo bo bene me. Vivian, mo we no amaro pe no less of two children, no abandon omo. Any man or any man wey dey abandon children, they be dead men, man. Yes. If you are a man, you don't abandon your children, you are half dead. Uwu neme, uwoma, uwoma at all. You are a jobless man. Vivian, you are talking to me. This one be like man. Vivian, see pikin. Gomo, gomo, oh meme, eh meme, eh meme, eh meme. Vivian, awa bijwewa. Vivian, awa bijwewa. Awa bera wa bijwe. You came out this morning to insult my beautiful parents. Our phone me. Hello, mommy. Good afternoon, good afternoon, my endurance. Awa bera wa bijwe me. Ogun ogbera, ogun ogbijwe. Ogun ogba mi eja ototo. Yes. You start the insults. You start the insult first to refer your dirty, stinky gutter mouth to my pressure king. So I'm going to pass it to you 10 times. Wa sungu, wa worry. I tell you words, F area one. Ogun ogbera. Ogun ogbijwe. Come out, I'm coming back for you. I'm coming back, coming out again for you. As okay, as supporter. Wa mi ya, wa mi ewu. As supporter. Wa mi ewu. Wetin you wan do? Wetin you wan do? Be a man woman. Man woman wey be like man. Wey go marry man wey senior. Eh? Wey dey give man ame toto. Dey give that man toto water every time. Every time. Wa worry about ya. Wa worry about ya. Wa sungu. Ogun ogbera bijwe. Era tuhu we mi. Ijwe na ro tuhu. Ijwe atuhu. Era atuhu. Useless poverty stinky family. Wey take come. And you are here talking to a precious girl like me, beautiful girl like me, gallant girl like me. Woman wey dey okay, wey know wetin dey do, wey settle down, suffer, marry good man. No be like you, desperado, single mother, wey come see get, wey come say, "Oh, I dey look for man." They come go package obowe, package lazy man, package unda, package oje 3000, package aje toto, go give am. Why you no go come out? To say, "Aya me ya reaction, aya me ya reaction, aya me ya reaction." All of una like Ebola. Can you just imagine insult we are giving these beautiful women on social media? They tell us say they need ameya, agameya weson. Ekeno gbiwen. Ekeno gbiwen. Seriously? No, nah, it's not possible. Wa sunwu. Aga me ya wu toto. Aga me ya we kia. Wa warrior. Wa sunwu. Wa tuwu. Ogun on gbera, ogun on bijwe. E Vivien kia. Wa warrior. Ijwa lemi wiwa. Kijwe kera. Ekeneri me muja, you can your father dare to stand there? Are you mad? Ekeneri me. Wa warrior. Ogun ogbera bijwe. Stinking poverty, stinky human being. Desperado. Guys, join me later, beg. If she come out, I'm coming back for her. If she come out, I'm coming back. In fact, nowadays, I don't mean all of una. I don't care anymore. I don't care. Una help. You think say na me gonna live fake life, like maybe I gonna please that your useless, dirty, stinky, aye toto, aye uwe, aye kia, aye 3000? No, I don't do that. I do on my lane. Okay? I do on my lane. The supporter, the supporter. And so? And so? What you go do? Eh? And so? And so? Come on, go away. We have, go and sit down. Think about your life, your useless life. The time we supposed to settle down, look for better man. You are so desperate. You always desperate, desperate, born for one man, desperate, buy your oyibo, desperate, marry oji. You are too desperate. You are too desperate. Ogun ogbera, ogun ogbijue, wa sungu, useless, useless, yeye ashawo, igbiagia no ma. You do igbega, do, do, do. Your toto come, dey smell. Now your husband will come and dey call somebody else who no wear. When he name me, they call women ashawo. And when he marry ashawo, ex ashawo, up till tomorrow. Come on, come on, go away. Nekwa amuwa. Shameless man. The shame of a lazy youth. Wa hia, wa wia. Guys, make I leave una for now. If she come out, I'll be back. If I see say she enter live video, I go enter. Na so na. Na so. Ayekpako, enter. Ekwemu we, because na under women na you dey. Na you and women dey follow the exchange words. Rita, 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 Rita. Under the cashew tree, under the cashew tree. Rita, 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 Nekwemu. Come on, get out. May God not let me marry a lazy, dirty, stinky, yeye, useless man like poor Ayetoto. God forbid. Abe me abuwewa. Yes. If I marry a man like you, ijabe abuwewa. I no fit stand up to marry a lazy man. A man wey dey sit down for house 24/7 to work. I can't try it. I can't. All right. Guys, I leave you guys for now. I'll be coming back for Ayetoto and your wife. Wherever I come back together, now let me know I go crash una. Okay, I go blend una. As you say, I dey blend garlic and ginger. I will blend Ayetoto. I will blend the man. Two of una gather that day now. Only Rita blend una. Rita Ayemie. He grind una like tomatoes and pepper. Over and grind una. They grind una. They grind una. They grind una. Two of una for one person, and that one, only one person beat una. Go and sleepy. Vivian Kia, stop giving Ayetoto water toto to drink. Eh, man. Emma. Guys, see you guys later. Bye.